Нагадаем, працягваецца ўзмоцнены санітарна-эпідэміялагічны кантроль у дзяржаўных пунктах пропуску. За апошнія суткі ў Брэскай вобласці яго прайшлі 1270 чалавек. У краінах Еўропы з іх знаходзіліся 114 чалавек. З іх 53 прыбылі ў Брэскую вобласць, 52 у іншыя гарады Беларусі, 9 праследавалі транзітам на тэрыторыі России. Усім праведзены лабараторныя даследаванні. В целом на территорию Брестской области прибыло из неблагополучных стран порядка 369 человек. За каждым из них было установлено медицинское наблюдение, и на сегодняшний день по 143 оно закончено, по остальным продолжается. Из данных лиц на сегодняшний день в стационарах Брестской области находится 58 человек с признаками ОРИ. Все они обследованы на коронавирусную инфекцию, и положительных результатов на сегодня, как я уже говорила, не установлено. Коек достаточно, предусмотрены перепрофилирование на случай осложнения эпидситуации, поэтому ситуация на сегодня контролируемая, и люди получают адекватное соответствующее лечение. На сённяшні дзень усяго в области вызначана 346 пнеўманій, з іх цяжкіх не адзначана. Кожны выпадак правяраецца на коронавірус, станоўчых няма. Усяго з 28 студзеня санітарна-эпідэміялагічны контроль прошли 395 870 человек. На сегодняшний день был расширен перечень стран, и если раньше это было 4 у нас эпиднеблагополучные страны, это Иран, Китай, Южная Корея и Италия, то на сегодняшний день добавлено также еще 5 эпиднеблагополучных стран. Сюда относятся Германия, Франция, Испания, Чехия и Польша. Усім, у кого выявляюцца такія сімптомы, як павышаная тэмпература, кашель, абцяжанае дыханне і заложанасць носа, трэба заставацца дома і патэлефанаваць у паліклініку. Медработнік звяжацца з пацыентам і дасць далейшыя ўказанні. Да прыёму пацыентаў з тэмпературай і сімптомамі вострай рэспіраторнай віруснай інфекцыі у паліклініках ёсць асобныя ўваходы і кабінеты. На сегодняшний день принят ряд организационных мер по лечебным организациям здравоохранения. То есть предусмотрены отдельные приемы граждан, имеющие признаки ОРИ. Для них предусмотрено максимальное разграничение потоков, ограничено посещение стационаров родственниками. Введены также масочный режим в организациях здравоохранения. Ну и также усилен, конечно, дезинфекционный режим. Падрабязную информацию глядзіце ў эфіры праграмы «Галоўнае за тыдзень». Эфир 22 сакавіка ў 20:30. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».